zmeraj tako nor, da na demonstracije hodi. Okay. Hvala lepa. Evo, najprej vam bom prebral eno precej lirsko pesem o tem, kar tukaj uprizarjamo že 2 leti, iz cikla, ki se imenuje Korona. Korona je namreč srednjeveški sonetni cikl, iz katerega se je razvil potem sonetni venec. Ne bom vas utrujal z vsem, ampak evo, tukaj je ena pesem, ki jo boste prepoznali. Utopija je doma tu, hči domišljije. V teh 2 letih, kar nam vlada virus smrti, kar nas zastruplja vlada strašnimi načrti, so petki živ obred uporniške norije. Vsak petek spet in spet, petek spetek, zbor naj lije ali sneži. Po zmeraj novi, sveži črti krožijo krhke kolesarke pred zaprtim območjem povampirjene umazanije. In se pno Sanjine in Branetove lutke, odmeva Jašev ten Sandrin glas in brije humor in smeh rešuje svet, čas nas, osnutke naše človečnosti, magnet tovarišije. Rad trosim stihe v te pravlične trenutke. Pridi sem, pesem je sem, jezik utopije. Zdaj pa pesem, ki bi pravzaprav zahtevala zborovsko petje. In sem besedilo napisal na melodijo znane navijaške pesmi Ole, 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 ole. 3-krat lahko ugibate, kako se glasi naslov. Olaj, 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 ne olajaj nas, olaj, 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 naj, aj, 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 aj. Olaj, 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 le zakaj, aj, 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 aj. Olaj, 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 generalni policaj. Počakajte. Zdaj moramo najprej njegovo zgodovino, to je dolga pesem. Kot je dolga karijera tega policaja, zmeraj v isti režimski vlogi. Takrat, ko je Pavel Gantar protestiral proti aretaciji Janše, pa tudi z njim nekateri, ki smo tukaj danes, je bil on priden policaj in še zmeraj je priden. Olaj, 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 policaj nekoč in zdaj. Olaj, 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 diktator je lakaj. Morate počakati konc pesmi,
bi rekel, perspektivo v prihodnost, kako bo to po volitvah. Olaj, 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 režimski papagaj. In zdaj finale. Olaj, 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 imaš večni oklepaj. Olaj, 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 ne vrneš se nazaj. Pa še en lirski dodatek. Lirski. Olaj, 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 addio in goodbye.